Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 1, 16 hari bulan 6 2025 begulai enggau aku Desmond Ganai. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Kandang menua Kampung Senjinjak enggau Kampung Paroh di Kuching deka nerima agih belanja pemansang dengan langur ngemesai ke kandang berumah enggau pengawa ngagak jalai baru. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah, ungkup projek ngemesai ke genturung pendiaunya 100 lot udah diperambu enggau ngagak rumah ke ulih dibeli ba pemesai kira 12 hektar. Harga rumah dipelabak ke berengkah ari RM150,000 lalu premium tanah semina RM2,500. Perintah deka nanggung ungkus nyedia ke infrastruktur bakal jalai alun, bekal air ngau kuasa karan. Ia masuk ke jaku tu ba pengawal alai nutup Regata Sejijak di Kuching. Premier mega meri tanda deka berjalai ke projek ngagak jalai nyambung kandang menua Sejijak terus ngagai Segedup ngau Sungai Maung. Tajak pihak ia ndak nerang ngau silik pasal ungkus dikena belajalai ke projeknya. Berebak ngonya, Premier madah ke projek pemansang tebiang sungai bak kandang menua Senjinjak ngau Paruh dekat nyadi penyungkak dagang temuai sungai di Sarawak. Ketujuhnya yang menar ke agih belanja 40 juta ringgit dikena berjalai ke projeknya. Projek tebing Sungai Kampung Sejijak ngau Kampung Paruh udah diungkup ke belanja sama 20 juta ringgit. Datuk Patinggi Abang Johari Madah, pengawaknya sebagi ari langgur ketimpuh panjai dikena numbuh ke jalai dagang temuai Sungai Tinarit Hati berengkah hari Kuching ngagai Siniawan. Inisiatif tu oleh matak mayu hagit temuai kelimpah nyedia ke peluang kerja ngau penatai pemisi ngagai peranak menuanya dengan pengawak dagang miet ngau industri pemakai asal. Atul kena minta ngau ngagih geran perintah patut dititih jadi ke ukul atur pengawak di mana lebuah ngatur perkara wang menua. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madah, pengawak nitih ke atul ukai dikena ngerusah ke orang ke minta tang dikena nentu ke pengawak magi belanja digagak ngau terang serta dikena nyeliah ke pengawak salah nguna belanja rakyat sekali ke ari pengari rakyat tau ke penerima. Ia madah tiap peminta geran patut disempulang ke surat rasmi ari gerempung-gerempung ukai di kuasa perintah NGO atau ke Komiti Pemansang ke Pengelikun Genturung Pendiau JKKK nyadi ke rekod rasmi. Penerima agih belanja megak dipinta ngagak report pandak pasal guna agih belanjanya ngambil ke dikenatai ngagai palan servis parlimen. So that we understand the procedure, how government grant to be requested and how it's to be spent. Jadi bila kita datang bagi kita dan segi bisa dia atur dia. Agak laporan ni buatlah lepas ni laporan ni bakal gagak buku nak ya. Mudah aja laporannya. Sebuka surat aja tahu. Datuk Seri Alexander madah munyinya rambau pengawak nyuak ke cek ke sitak Parlimen Kapit ti diatur bak sebuah hotel di Kapit. RM654,000 udah diagih ngagai 40 buah gerempung ti mungkur serakup NGO ngau JKKK ngelingi Parlimen Kapit. Sama bisik datai Sapit Menteri Berupis Premier Sarawak Undang-Undang ngau Adat Bumi Putra Datuk Jefferson Jamit Unyat. Datuk Seri Alexander kemegak kaban Parlimen Kapit nyemetak madah ke pengawak ngagih ke belanja ngagai rakyat dan tanggung pengawak pengari rakyat dikena nyaga pengelantang peniau rakyat bersitak sidak empu. Bak program ke Bukai, Datuk Seri Alexander meri langur penemu ngambil ke bagi undang-undang ngau adat Bumi Putera Opis Premier Sarawak, netap ke timpuah ngatur pengerami ngiliang bidai tau ke pengawak nutup pengerami gawai. Tu Siti Atur dikena nusun baru pengawak berjalai ke adatnya ngambil teratur lagi. Perkaranya patut diperhati ngambil ke pengawaknya seminak diintu dalam bulan ke ditetap ke ajak dikena nyeliah ke ia diatur nyentuk bulan 9 ngau bulan 10. Jadi cadangan untuk kita buat sesuatu apa tarik ketetapan di mana kita macam dalam satu bulan 6 bulan Jun tu sepanjang bulan Jun, selepas bulan Jun biarlah kita selesaikan, tak perlu lagi buat perayaan, jadi supaya kita dapat mengurus masa dan juga lebih kita tumpu kepada usaha kerja kita untuk meneruskan apa kerja-kerja kita lah. Iya mega madahka timpuh ngiling bidai ulih neladan pengawa raban bansa bukai baka pengerami Chap Go Meh ungkup komuniti China ti diintu dua minggu pengudah hari keterubah Taun Baru China tauka pengerami Hari Raya Aidilfitri ti diintu sepemanjai bulan Syawal ulih komuniti Islam. Penemu nya kebendar iya endang udah bisi ba komuniti Dayak empu kelebih agi bala ketuai Dayak lalu diatu iya patut diperunding sereta dipejalaika enggau manah agi. Iya madah munyi nya ngagai pengarang berita pengudah ngulu pengerami Ngiling Bidai ke diatur ba Rumah Steward Saba, Tatai Mas Rawing di Kapit. Perintah deka majak chakah ngatur program pemereti ati dikena mutarka isu pengerai runding ba komuniti. Menteri Pemansang Orang Indu, Ruang Bilik enggau Komuniti Datuk Seri Nancy Shukri madah, entara program ke benung dipejalaika diatu iya nya psikososial. Dia mungkin ada yang lelaki kerana wanita, ada juga kerana tekanan ekonomi, keuangan. Jadi semuanya perlu ditangani. Bagi kami, kami menanganinya melalui program-program yang ada. Tapi itulah, itu yang mampu kita lakukan dan kita tambah lagi dengan menguatkan lagi program PSSS itu, psikososial. Iya madah taja pan kes munuh diri di Malaysia ngirauka ati tang kes nya agi ulih dijaga. Datuk Seri Nancy bejaku ngagai media pengudah pengawa bejadika Kem Kapten Keluarga beserimbai enggau pengerami ngintu Hari Apai Renggat Menua di Teluk Bandong, Kuching. Iya mega meransang sida ti bisi tanda stres mental ngambika datai ngulihka kaunseling ba palan sukung rama sebedau ngambi sebarang atur ke enda patut. Kira 50 ruang bilik bisi ngambi bagi ba program ruang bilik nya. Opis Kampung Sarawak nubuhka kerjasama strategik enggau industri dikena ngemansangka sektor kampung nengah pengawa mansik teknologi kultur tisu utai tumbuh. Teknologi nya deka nyadi chara ke beguna bendar dikena ngemansangka kampung ti meruan di Sarawak. Inisiatif nya dibantaika maya penemuai Direktor Kampung Sarawak, Datuk Hamden Mohammad ngagai fasiliti tisu culture Kumpulan Sembling di Bintulu. Sembling madahka chara ngerembaika klon eucalyptus nengah kultur tisu ti udah ditetapka ulih ngasil kebun kayu ti ngembuan tikas pemansang ke manah agi. Sembling mega ngeripotka hasil kebun eucalyptus hybrid ti bepun ari kultur tisu bisi nambah lebih 50% ba pemansang purata ninting taun enti dibandingka enggau ladang konvensional. Ungkup taun 2025 ngagai 2026, Sembling nagaka hasil antara 1.7 ngagai 2.4 juta pun kayu enggau juluk ati ke timpuh panjai nyapai 25 juta pun kayu setahun. Pengawa tu seriris enggau juluk ati Sarawak nuju ngagai kampung kebun dandang besai ti meruan serta berkualiti tinggi lebuh datai ba taun 2030 ari baruh strategi pemansang pengudah COVID-19 2030. Program Juh Rindu Bemukun Sarawak FM ti udah diatur ba RTM Kuching kena hari 6 tu tadi nerima sambut ti cukup manah ari semua renggat umur. Pengeluar program tu, Fairuzilah Muhammad Madah, programnya diatur kena hari meri basa peminat seninya kelimpah hari dikena mantai ke Pasaka Asal Melayu Sarawak ngagai Raban Nebiak. Tapi kali ini kita buka kepada orang ramai untuk sama-sama hadir dan kita beri peluang kepada mereka untuk berpantun bersama dengan artis-artis bermukun. Program tu tampung ari program radio Nintiang Minggu Bermukun Sarawak FM ke ditabur Nintiang Malam hari 6 berengkah pukul 10.10 minit malam. RTM Sarawak megam rambu dekat ngatu program Juh Rindu Bermukun sebulan sekali. Mensia mayuh ke bisi datai mantai ke pengaga serta rindu laban ulih medak pengawak bermukunnya. Saya pertama kali dekat sini dan so pertama kali tengok program bermukun ni, tak sangka ada program macam ni yang kita tak jumpa dekat Semenanjung, hanya di Sarawak saja. So pertama kali tu memang sangat teruja. Kalau tak diketengahkan, nanti akan lupa generasi seterusnya. Memang amat bagus kepada sidak RTM yang meneruskan abama kesenian gendang Melayu Sarawak tu supaya nya si bubu di telan zaman. Tapi walaupun kami kini tu memang rasa mau demam-demam, tapi disebabkan kami memang minat dengan gendang Melayu Sarawak dari umur kami 5 tahun sampailah kini tu. Sebuah klinik pemajik di Kuching udah dihukum RM150,000 laban operasi ngau nadai lesen serta ngelanggar atur pengerai ti udah ditetapkan. Presiden Kaunsil Atur Penguna Nasional MTPN Sarawak, Vincent Ong Tek Ping, nengah penerang berita madah, sida iya beratika kes tu enggau serius laban bisi kaul enggau Opis Menteri Pengerai ba pengawa matau kes pengelama 2 taun. Iya madahka lutur ti bejalai ke klinik nya kala bisi kes sebedau tu bekaul enggau penyalah ke sebaka ba taun 2017. Tu ngayan ke nya siti ari ulah suah enda nitih ke atur ke alai nya ngasuh pengirau ati ngagai pengelikun enggau pengelantang penguna. Pengawa matau mega nemu agi mayuh klinik pemajik ke beoperasi enggau nadai lisen ti sah di menua tu. MTPN Sarawak mega bisi nerima sekeda sebana bekaul enggau isu nya. Mensia mayuh mega dilalau meresa status register enggau pemendar sebarang klinik pemajik sebedau ngulih ke servis. Lebih 1,000 ikut orang di Kuching bisi ngau masuk program 10,000 langkah berinformasi ke diatur ba Padang Merdeka Kuching kemari. Program Mesri Mengau Ari Nagang Dadah 2025 diatur bergulai ngau Agensi Nagang Dadah Nasional Sarawak AADK ngau Dewan Bandara Kuching Utara DBKU. Program tu ngembuan tuju dekat ngangkat ke pemerhati hati mensia mayuh pasal penusah gian dadah serta negap ke pangku pengawak komuniti dalam pengawak nagang dadah. DBKU mega ngatur pengerami Hari Rampak Menua Sedunia dikena ngangkat ke pemerhati hati mensia mayuh senentang pemesai guna nyaga ngau ngintu rampak menua nengah gaya penghidup ti berpengerai serta siru ngau rampak menua. Program ti berambai ke leka jaku Kayuhan Alam Sekitar 2025 diguluk bala nembiak, orang ti rindu ke rampak menua ngau orang ti ngayuh bersikal. Beritanya tadi ngujuang ke berita Aiban pagi tu, Malaysia Madani Rakyat di Santuni, ngau tu aku disemen ganai madah kediri mupuk dulu.